Налӕвӕрды закъондӕттӕг органы куысты фӕстиуджытыл студийы Джиоты Валентина Уезӕрхорз. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм 2006 азы ӕртынӕм сентябры Республикӕ Хуссар Ирыстон Абхазмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕты парламенты сӕрдӕрттӕ горӕт Сухумы бафыстой сразыдзинад ӕхсӕнпарламентон ассамблея демократи ӕмӕ адӕмы барты фӕдыл зӕгъгӕ саразын. 11 азы дӕргъы ӕнтысынӕй йӕ фӕлгӕтты координацигонд цӕуынц ӕртӕ бӕстӕйы цардагон фарстатӕ алкӕцы сферӕ дӕр, уыцы нымӕцы ӕдасдзинадон фарстатӕ. Абон фидарӕй зӕгъӕн ис, ассамблеяйӕн кӕй ис позитивон фӕлтӕрддзинад парламентаризмы ӕмӕ демократон фӕдыздӕхты. Ӕртӕ фарсы иумиаг разыдзинадӕй ацы аз ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы радон рабадт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны. Уый снысангонд ӕрцыд дӕсӕм ноябрмӕ. Ӕхсӕнпарламентон ассамблея делегацийы уӕнгтӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты бон раздӕр. Ӕртӕ фарс дӕр фыццаг рады дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Джиоты Аланы проспекты уӕвӕг уӕлмӕрды иумиаг цыртыл, цыран се нусон бынат ссардтой райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Приднестровьейы уӕлдӕр советы сӕрдар Александр Щерба йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй знаджы ныхмӕ уӕлахиз зынаргъ слӕууы адӕмӕн. Ахӕссы хуыздӕр, хъӕбатырдӕр фыртты цардбӕллон удтӕ. Афтӕ уыд Приднестровьейы дӕр. Тирасполы горӕты центры фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм ӕнусон ӕнцойады ссардтой Уӕлахизы сӕрвӕлтау чи бабын, уыцы хъайтартӕ. Самый центр города, где были захоронены защитники, освободители, 1400 человек, которые в далеком 1944 году освобождали Тирасполь. И первые жертвы со стороны Молдовы в результате агрессии тоже покоятся рядом с ними. Это связь, к сожалению, нетленная, но очень скорбная между поколениями и между ратным подвигом, потому что всегда побеждает народ, особенно если это отечественная война, особенно если это единение народа. А горе, оно горе общее, но нельзя подменить, конечно, общее горе народа с тем горем, которое испытывают родители, жены, дети, потому что уходит человек, и вместе с ним обрывается уклад, семья, целый мир уходит. Уый фӕстӕ парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал уазджытыл сӕмбӕлд парламенты агъуысты. Фыццаг радуал хъарм газ загъта Приднестровье делегацийы уӕнгтӕм. Банысан кодта Хуссар Ирыстоны парламент кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгонимӕ кӕй ӕмкуыстад кӕны приднестроваг коллегӕтимӕ. Иумиаг фӕлтӕрддзинад исын кӕй ссис традици дыууӕ фарсӕн дӕр. Всегда приятно бывает встречаться с друзьями. Тем более друзья по трагическим событиям, которые развернулись в начале 90-х годов, продолжились в последующие годы и вплоть дошло до военных действий на нашей республике. Но тем не менее республики живут, строятся, развиваются, вот, и немалую роль играют парламенты и ваших республик, и наших, вошедших в межпарламентскую ассоциацию. И будем дальше продолжать сотрудничество. Уазджытӕ сӕхирдыгӕй стыр аргъ скодтой Хуссар Ирыстонимӕ ӕмахастытӕн, зӕгъгӕ, кӕд закъондӕттынадон архайды фылдӕр стыр Уӕрӕсейы фӕлтӕрддзинад их кӕнӕм, уӕддӕр Уӕрӕсе у нӕ цардарӕзты иумиаг гарант, ӕмӕ дзы цӕвиттон хъуамӕ исӕм хорз фарсырдыгӕй. Братский южноосетинский народ – это суть от сути, свободолюбивые люди, которые живут и гостеприимно распахивают объятия для всех тех, кто приходит с дружбой, с миром и готовы отдать отпор любому агрессору, какой бы он масти не был и сколько бы сил за ним не стояло. Разрешите мне от президента нашей республики, от народа нашего государства, безусловно, от парламента Приднестровской-Молдавской республики выразить слова признательности за то, что вы делаете большую работу, связанную с организацией и проведением ассамблеи нашего международного сообщества парламентариев за демократию и права граждан и выразить надежду, что наши общие усилия, вне зависимости от того, кто сегодня является в лидирующих позициях, кто догоняет, увенчаются успехом, потому что свободолюбие и право жить на родной земле – это неотъемлемое право любого человека, любого народа, и оно не нуждается в какой-то легитимизации и в каких-то указаниях, откуда бы они ни исходили, из Брюсселя из Вашингтона, из-за моря или из каких-то других властных структур. Это право народа. Мамиты Инал райста Абхазы парламенты уӕнгты дӕр нӕ республикӕйӕн хӕларадон паддзахадты уӕнгтӕ кӕддӕриддӕр цыты бынаты сты. Иу азар, иу хъысмӕт уӕлдай бангом кодта нӕ адӕмы Абхазы адӕмимӕ. Мамиты Инал йӕ раныхасы акцент сӕвӕрдта ацы иудзинадыл. Мы прошли общий путь и трудностей, и радостей. Празднуем почти одинаково и одни, и другие. И скорбь, скорбь выражаем тоже, потому можем по тому же поводу, потому что в этой жестокой борьбе, войне погибли лучшие сыны Абхазии и Южной Осетии. Добро пожаловать на нашу землю. Я хотел бы передать слова искреннего приветствия от спикера и всего депутатского корпуса Абхазского парламента. Спасибо. Валерий Еремеевич Кварчия обязательно в ближайшее время посетит республику и проведет переговоры со своими коллегами из парламента Спасибо. Южной Осетии. Мы перед выездом в город Цхинвал общались с главой нашего государства. Рауль Джумкович Хаджимба тепло приветствовал весь юго-осетинский народ. Вот, вспоминал недавний свой визит в республику и говорил о том, что в ближайшее время собирается вновь это сделать. Мы с удовлетворением можем сказать, что уходящий год был очень плодотворным для взаимодействия двух парламентов: Народного собрания Республики Абхазия и парламента Южной Осетии. Вы знаете, что не так давно состоялся визит председателя парламента Южной Осетии в братскую Абхазию. Те переговоры и те договоренности, которые были достигнуты на встречах в Сухуме, они дают нам основания полагать, что впереди у нас хорошее, хорошее будущее, и обновленное соглашение о межпарламентском сотрудничестве подписано в 2016 году спикером нашего парламента пятого созыва Валерием Рамшуховичем Гамбо. Оно подразумевает весь комплекс взаимоотношений. Уверены, что впереди у нас хорошие, добрые дела. Спасибо большое за теплый прием еще раз и всегда рады вас видеть в братской Абхазии. Ӕрмӕст закъондӕттынадон архайды нӕ, фӕлӕ ма нӕ паддзахадтимӕ ӕнгом ахастыты сты Абхазы хицӕн къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдонӕй иу Абхазы Республикӕйы курорттӕ ӕмӕ туризмы фӕдыл министр. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕты хсӕн ӕхсӕнпаддзахадон ахастытӕ рӕзын кӕнын ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ бындуриуӕг кӕныны хъуыддаджы уый хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты Кады грамотӕйӕ. Кады грамота химӕрайсты рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцыд делегацийы уӕнгтӕм. Спасибо большое за то, что оценили вклад нашего министра Абдатина Зефиковича. Обязательно все это будет передано по нашему приезду в Сухум. Спасибо вам большое. Традицимӕ гӕсгӕ фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Одно нас связывает, то, что и Абхазия – это древняя христианская страна, вот, и мы хотели бы преподнести в дар парламенту Республики Южная Осетия Евангелие, изданное на абхазском языке. Вот, мы были бы очень рады передать этот подарок. Он был получен нами из рук управляющего Абхазской православной церковью иерея отца Виссариона. С наилучшими пожеланиями, с Божьим благословением он передает в дар Спасибо. Парламенту Южной Осетии. Спасибо. Будьте уверены, что займет почетное место в самом видном месте кабинета председателя парламента. Спасибо. Пусть хранит нас Уый фӕстӕ йӕ куыст райдыдта ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы стӕм пленарон рабадт. Делегацийы уӕнгтӕн гасцу зӕгъынмӕ ӕмӕ ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ схӕлар кӕнынмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый йӕ раныхасы бӕрзонд аргъ скодта ассамблеяйы фӕлгӕтты 11 азы дӕргъы цы куыст цӕуы, уымӕн. Зӕгъгӕ, дунейыл афӕлгӕст аразгӕйӕ зӕгъӕн ис, нырма бирӕ адӕмтӕ кӕй сты зын ӕмӕ ӕнтыгъд политикон уавӕры. Уыцы нымӕцы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы радон хатт хъусдарджыты хуызы хайад райсой ацы дыууӕ фарс дӕр. Фактически на сегодняшний день Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика, они в той же ситуации, в которой буквально недавно были Республика Южная Осетия, Республика Абхазия, и в той же ситуации, в которой сейчас находится Приднестровская Молдавская Республика и Арцах. А решать вам, но свое мнение не имею права не высказать, но по моему глубочайшему убеждению, наверное, стоило бы в качестве наблюдателей, неполноценных членов в данном случае, потому что я прекрасно понимаю всю политическую ситуацию, тем более политическую ситуацию, которая есть в Приднестровской Молдавской Республике, но рассмотреть вопрос о участии этих республик, кстати, признанных Республикой Южная Осетия, пригласить их в качестве наблюдателей на следующую нашу уважаемую ассамблею наших народов. Я считаю, что это будет очень большая поддержка народам этих республик. Мы прекрасно понимаем, в каком состоянии сегодня находятся. Практически каждый день там убивают людей. Практически так же, как и наши соседи с нашей стороны, с Абхазией и Грузия, с вашей стороны Молдавия. Украина. Да, Украина. Практически не хотят общаться с теми представителями этих народов, которые сегодня громко говорят о защите прав людей, о том, что надо уважать самоопределение и мнение нации на самоопределение, хотя это все прописано в уставе ООН, но, к сожалению, пока мы не видим тех посыпательных шагов, которые, в принципе, должны были сделать руководство Украины из опыта, который был по отношению к Республике Южная Осетия и Республике Абхазия. Фӕндон бахастӕуыд ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы куыстмӕ паддзахады сӕргълӕуджыты дӕр хонын. Бирӕнымӕц приоритетон фарстатӕ реализаци кӕнынӕн фӕахъаз уаид ацы практикӕ. Мы вас поздравляем. Понимаем, что вы свалили на свои плечи, но тот, кто любит свой народ, не боится трудностей, берет на себя обязанности сделать так, чтобы этот народ жил мирно и счастливо на этой земле. Я так полагаю, что вы как раз из тех патриотов и Южной Осетии, и Приднестровья, и Абхазии, и мы рады терять из наших рядов парламентариев ради таких случаев людей, которые будут идти на такие должности. Это раз. И второе, я считал бы, что есть смысл в том, чтобы главы государств и исполнительные структуры тоже собирались и ставили определенные задачи. Пленарон рабадты рӕстӕджы фидаргонд ӕрцыд боны фӕтк. Иумиаг разыдзинадӕй фидаргонд ӕрцыд ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы къамисы сконд дӕр. Ассамблеяйы боны фӕткы фыццаг фарстаты ӕмрӕнхъ лӕууыд Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау бабынуӕвджыты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны фӕдыл моделон закъоны проект. Фарстайы фӕдыл сӕйраг докладгӕнджытӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны фарсӕрдыгӕй. Этот закон для нас является на самом деле важным законом, который и воспитывает наше общество, молодое поколение, и в духе патриотизма, в духе отстаивания интересов своей страны, своей родины, любви к родине и приводит, регламентирует правовые аспекты увековечения памяти при защите Отечества. Уважаемые друзья, данный проект закона у нас обсуждался в нашей комиссии еще, насколько я помню, в 2013 году. В рамках работы по данному модельному закону парламентом республики еще в 2013 году был принят за проект закона парламента, вернее, он уже действующий закон, он подписан, вступил в силу в мае 2015 года. Уважаемые друзья, в данном законе, в данный проект закона фактически вошли все параметры модельного закона, который мы обсуждали и который был предложен в столь высоком собрании. И мы сегодня можем говорить, что тот шаг, который, или та ответственность, которую приняла на себя юго-осетинская сторона в части разработки данного закона, принятия его, мы свой путь прошли, проект существует. Ацы закъоны проект иумиагӕй банымадтой хъӕуӕгыл, зӕгъгӕ, кӕд ассамблеяйы хайадисджытӕ сӕ дзӕнӕттаг хъайтарты рухс нӕмттӕ арынӕн уадзынц мадзӕлттӕ, уӕддӕр сӕм сӕрмагонд закъӕттӕ нӕй. Мы со своей стороны готовы взять на вооружение данный документ и, к сожалению, можем сказать о том, что соответствующего закона в нашей республике в настоящее время нет. Могу сказать о том, что путь к независимости и свободе наших трех стран был очень тернистым, сложным, кровавым. Десятки, сотни, тысячи наших граждан сложили головы. вот, во имя свободы и независимости. Я могу сообщить уважаемой аудитории, что в Абхазии в настоящее время более 150 наших защитников, которые до сих пор по-прежнему, спустя 24 года после завершения кровавой Отечественной войны народа Абхазии, числятся в списках пропавших без вести. В настоящее время миссия Международного комитета Красного Креста проводится соответствующая работа по эксгумации тел погибших. И можем сказать о том, что спустя десятилетия после окончания Отечественной войны родители, близкие числящихся героев, пропавших без вести, сегодня имеют возможность предать земле останки своих воинов. Более 30 ребят опознаны, и они торжественно были захоронены в парке Славы. Я хочу сказать о том, что этот закон действительно необходим. Мы готовы его взять в разработку. Уверен, что коллеги нас в этом смысле поддержат. Спасибо большое. Я думаю, что в перспективе имеет смысл поработать еще и над модельным законом по пропавшим без вести. Уже было сказано об этом. Я полагаю, что эта сфера для нас очень важна. Это те люди, которые, на мой взгляд, в гораздо более худшем состоянии, я так полагаю, чисто нравственно, чем те, которые потеряли своих близких, потому что они находятся в неведении, и неведение в данной ситуации, оно, конечно, гораздо больнее бьет по их душам, сердцам, и поэтому мне кажется, что как перспективное развитие вот уже модельных законопроектов, о которых мы говорим, наверное, на следующем нашем заседании юго-осетинская сторона вместе, естественно, при вашей поддержке будет выносить модельный закон о пропавших без вести. На сегодняшний день мы очень благодарны, что мы нашли понимание, поддержку по данному модельному закону. Я думаю, что это как раз та связующая нить, учитывая, что мы являемся межпарламентской ассамблеей, наша первая задача и первые полномочия – это законотворческие. Я полагаю, что как раз в этом направлении нужно активизироваться и принимать те необходимые актуальные законопроекты, которые являются наиболее наболевшими для наших стран. Спасибо. Абхазы бахӕсгӕ фӕндоны бындурыл ӕркастӕуыд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл цы закъӕттӕ архайы, уыдон ӕндавой Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй ӕппынӕдзух Абхаз, Приднестровье ӕмӕ Хуссар Ирыстон чи цӕры, уыдоныл дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цӕуы сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕныныл, ома мады материнский капитал бынӕтты исыны механизмтыл. Материнский капитал – это, вот, условно говоря, другая сфера деятельности, и, к сожалению, этот вопрос остался за бортом межгосударственных взаимоотношений Российской Федерации и Республики Абхазия. Считаем вопрос актуальным, просим вашей поддержки, вот, чтобы данная норма распространялась на граждан Российской Федерации, проживающих в Приднестровской Молдавской Республике, в Республике Южная Осетия, в Республике Абхазия. Наше общее, как бы выражаем мнение абхазской стороны, обеспокоенность тем, что еще год остался до официального завершения данной программы на территории России. Будем рассчитывать на то, что наши коллеги в Москве протянут руку, как это бывало всегда на протяжении последних десятилетий, окажут нам внимание и поддержку. И мы рассчитываем, что хотя бы в 2018 году у наших граждан появится возможность получать материнский капитал. Спасибо. Ацы фӕндыл ассамблеяйы уӕнгтӕ ӕмхуызонӕй равдыстой разыдзинад, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ паддзахады рдыгӕй дӕр бынат ис ацы фарстӕн. Фӕндон бахастӕуыд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа кусӕгон къорд мады капитал МАЦ-ы ӕмгъуыдты архайдзӕн. Уыцы рӕстӕджы бакусой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстатыл ӕмӕ сӕ бавдисой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ. 14 ноября президент Республики Южная Осетия встречается с президентом Российской Федерации. И в повестке дня обсуждаемых вопросов как раз стоит и тот вопрос, о котором мы сейчас говорим, именно в части его применения. И я полагаю, что уже по результатам этой встречи на самом высоком уровне у нас уже будут какие-то общие представления, как выстраивать нашу дорожную карту или вот логистику наших действий для того, чтобы мы смогли уже имплементировать данные нормы в наших государствах. Конечно, мы с оптимизмом смотрим на продление вообще программы, которая действует до конца 2018 года. И зная вообще о встречах на высшем уровне и президента Южной Осетии, и нашего президента готовится официальный визит с Владимиром Владимировичем. И мы знали, что этот вопрос будет обсуждаться на самом верху по поводу, да, использования внутри. И как бы скорость принятия решения, наверное, наверху была бы быстрее. Ӕхсӕнпарламентон ассамблея делегацийы уӕнгтӕ ма иумиагӕй разыдзинад равдыстой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнцойбалӕн терроризмы ныхмӕ ӕрлӕууын ӕмӕ тох кӕныны фӕдыл дӕр. Уый дӕр уыд ассамблеяйы боны фӕткы лӕвӕг фарстатӕм рӕнхъ. Терроризмы ныхмӕ тох у ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы хайадисыды политикон фӕдыздӕхтытӕй сӕ иу. Ацы фӕндон ассамблеяйы боны фӕткмӕ бавдыста Приднестроваг Молдаваг Республикӕ. Демократи ӕмӕ адӕмы барты фӕдыл хсӕнады дарддӕры приоритетон куысты фӕдыл сӕрмагонд доклад бацӕттӕ кодта ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь дӕр. Ассамблеяйы куысты рӕстӕджы Хӕларады орденӕй Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы уӕнгтӕ сӕ президенты номӕй схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстоны делегацийы, куыд ассамблеяйы куыстӕн сӕрдариуӕггӕнӕг фарсӕй, афтӕ. Ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы куысты радон рабадтӕн дӕр сӕрдариуӕг кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны ахӕм сфидар ассамблеяйы уӕнгты ӕрдыгӕй. Делегацийы уӕнгты ма ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы куысты фӕстӕ йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. Информацион агентад «Спутник»-ы та сын ӕргом ныхас уыд информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ацы къуыри парламент райста ивӕндзинӕдтӕ, кӕцытӕ хаст ӕрцыдысты паддзахадон бюджетмӕ. Сессийы боны фӕткы ацы фарста уӕд иунӕг. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза информаци сарӕзта конкретонӕй сӕ нысан цы у, уый фӕдыл. Паддзахады сӕйраг финансон документы хардзон хай къаддӕргонд цӕудзӕн иу миллиард 150 мин сомы. Куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фӕндон рахаста Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ. Парламенты разыдзинады ацы фӕрӕзтӕ афоныл хаст ӕрцӕудзысты радон дыууӕазон нывӕзтмӕ. Ацы финансон фӕрӕзтӕ хъуамӕ хардзгонд ӕрцыдаиккой инвестицион программӕ реализаци кӕныны хъуыддаджы, фӕлӕ ӕмбӕлон службӕтӕ нӕ аххӕссыдысты сӕ бахардз кӕныныл. Практика существует принятие решения сопредседателей. То есть из протокола межправкомиссии, который должен был состояться, изъяты наиболее важные для настоящего момента вопросы. В частности, речь идет именно об новой редакции инвестиционной программы на 15-17 год, уважаемые коллеги, и о перераспределении экономии средств, которая образовалась в результате реализации решения прошлого года, которое было принято 25 ноября 2016 года. В соответствии с этим решением, первое основное, собственно, что я должна до вас довести, инвестиционная программа, лимит инвестиционной программы на 2017 год, уважаемые коллеги, сокращается на миллиард 150 миллионов рублей. Эти средства не теряются для республики, они распределяются равномерно на 2018 и 2019 год по 575 миллионов. Новая редакция, она представлена в решении сопредседателей, мы его представили, приложили в пояснительных документах к проекту. Ну, естественно, наверное, возникает вопрос, с чем это связано. В первую очередь, все-таки это, во-первых, экономии, которые образовались на объектах в результате того, что проектно-изыскательские работы завершены, экспертизы вышли и некоторые лимиты были уточнены в связи с этим. Кроме того, вы уже неоднократно это отмечали во время моих отчетов, и первый, и второй, и третий квартал, когда этот отчет, собственно говоря, был уже на комитете, это медленное освоение тех средств, которые были заложены в лимит этого года. Я могу констатировать, что лимит, который на 2017 год, уважаемые коллеги, составлял 3 миллиарда 66 миллионов 700 тысяч, он на сегодняшний день профинансирован где-то примерно на 720 миллионов. То есть, конечно, сумма большая, как вы понимаете, и потому для того, чтобы, во-первых, рационально использовать эти средства и перераспределить должным образом, понимая, что мы уже не успеваем в этом году освоить часть сумм, вот было принято это решение. Хӕбӕлаты Азӕ ма фехъусын кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысӕй цы 85 милуан сомы сэкономигонд ӕрцыд, уыдон куыд уӕрст ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл дӕр. Фӕрӕзты иу хай ӕрвыст ӕрцӕудзӕн президенты резервы фонд фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Нӕ республикӕйы территорийыл июны мӕй ӕрдзон фӕзындты аххосагӕн цы ӕнамонддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны тыххӕй дзырд фыццаджыдӕр цӕуы Къуайсайы донивылды фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма уыцы сэкономигонд фӕрӕзтӕй паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» цы хӕс дары, уый фыст ӕрцӕудзӕн. Сэкономигонд фӕрӕзтӕ ма здӕхт ӕрцӕудзысты ноджы ӕндӕр домындзинӕдтӕн, кӕцытыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Хӕбӕлаты Азӕ. В этом же решении предлагается экономию в сумме 85 миллионов 255 тысяч перераспределить. Но я пока объясняю, откуда эта экономия возникла. Эта сумма из того решения, которое было сопредседателями принято в прошлом году и, соответственно, уже интегрировано в бюджет. То есть речь идет о суммах экономии, которые у нас остались после единовременных выплат государственным чиновникам, то есть в госструктурах, в силовых структурах, единовременные выплаты студентам бюджетных отделений дневной формы обучения, гражданам, у которых есть дети, которые получают детские пособия. Вы помните, были единовременные выплаты в конце прошлого года и в начале этого года. Так вот, из этих, и то, что касается софинансирования повышения заработной платы, там тоже экономия в размере 52 миллионов, связана с тем, что нами целевые показатели, которые должны были быть достигнуты в рамках софинансирования повышения заработной платы, они были достигнуты меньшей суммой. И эта сумма тоже также вошла в общую сумму экономии. Сессийы рӕстӕджы къорд депутаты се нӕразыдзинад равдыстой ӕрвылаз дӕр хардзгонд цы фӕрӕзтӕ нӕ ӕрцӕуынц, уыдон байуарыны фӕдыл. Депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕрцӕуы алы аз дӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы системӕ бындуронӕй фӕивын. Миллион 150 миллионов сокращения инвестпрограммы и перенос его, да, а чем это обусловлено? Причины какие? То есть не доработали это, как его, правительство, не доработали сами, как его, рабочие или подрядчики, или генеральный подрядчик. Причина в чем она заключается? Что у нас такая сумма просто не, можно сказать, не использована. Все, что вы перечислили на самом деле, вот сейчас, потому что это слабое освоение тех средств подрядчиками, генподрядчиками, которые есть. Это не, да, и это не своевременное освоение и не своевременная, так сказать, разработка соответствующей. То есть проектно-сметная документация запаздывает раз, да, это первое. Второе, уже генподрядчики не совсем объективно, а оперативно работают в соответствии с этим. Вот, собственно, можно так сказать. Уже понятно, срочный хабару, когда Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ хатт, уже на 18 год куы исӕм, бюджеты куы кусӕм нӕ, вот я вас очень попрошу и, конечно, Инал Дмитриевич, надо, чтобы во время обсуждения данного очередного проекта бюджета, чтобы все в зале присутствовали все министры, начиная с председателя правительства, чтобы они сидели здесь, и дорожники, и эксплуатационщики, и вообще все, и грейдер чекусады, мою, да, по-моему, залами. Шаману мамма, ахам вопросы, и каширк вопросы ротой. Хаудунан, Аза Константиновна не может отвечать. Аза Константиновна даже дар кусткана, уж вопрос такама хон. Удан та сахи кусткана. Правильно? Яра шамажурыныз. Ez просто шамажур. Бюджет форум дәрәжірттон, андәрәж дәрәжірттон, еріне қома ноджы дар қома загон. На будущее, еще раз. Варан нима гуртятари коллектив. Мох фанды шаме спектакль, дасы варан дуа спектакль, прямо слов тарьерсы трышавын кусын чала коллектив кусын. Фараса шаме стымдыкану ма болхану шедартане. Хаймамна. 720 тысяч каши тарахишан коддат. На постановочный расход дал. 720 тысяч. Ю спектакль мардак фагу. Ма иннерта спектакль мардак то шаме свару. Став жардак шаме журу зурс. Афаж мохан набону ма алмасен спектакль таражам чеппор. Навак бентун навта. Ма иннерта шаме сварун. Урдан қома лахса кана, урдан қома лахса кана, ума қома лахса кана, удар чи шаразы, чи шаразы, чи шаразы, театр вала базе, махал макасе. Зритель фарсен, почему не работаете? Не работаем, потому что у нас денег нету, не выпускаем спектакли, потому что нечем, нечем, нечем приобрести вот эти. Не не, не, Я вас очень попрошу, раздахын кавы культура, мама Южная Осетия культура, вздар нархош, дар такуса морхаемна, Симптер, театр, хореографический студия, училище, Ма как-то надо на это обратить особое внимание. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы цӕуы, уыдонӕн эксплуатаци кӕнынӕн хъуамӕ гарантион ӕмгъуыд. Науӕд цыбыр рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ бюджетӕй фӕрӕзтӕ фӕдомынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕн. Нӕй гӕнӕн афтӕ ӕмӕ бюджет арӕзт куы цӕуа, уӕд районты депутаттӕ районы адӕм хайад исой. Инвестпрограмма арӕзт Ӕмӕ мӕ замечание там фыстой Инал Дмитриевич мӕ сарвыстой на двух листах. Мӕнӕ что я вижу, что нужно сделать по Джавскому району. Иу депутат я районы ед кодта. Хоше бюджет мӕн ошбунтер борвитчесте. Ничи участвовать кодта. Дорттар же кохан ед канам хавидар мамма гаска рост навди гуптаса кай сорышты ви ням борент. Глава się bofando havio чорозым бойданч. Допустим, жав районы канализационай. Допустим, хави шаманнай ма шаманнай ганам мажик хо хавил бокусе мажик канализация. Кад мау военный бозота канализация джнай от шишнай сооружение таджнай левохи сафте холфе. Самфе самфе сам балам маже нишешаве. ԵՒզորջը մարախվաֆարսենց նարաստեցի կոոպերատիվ ուխաձարտա բազադու դուֆադլ։ Կուդամացու ձան սակս մտույֆադլ ֆարստոսվեր տավալը թրուզա։ Я с изменениями согласна. Я буду голосовать, но у меня есть два вопроса. Аза Константиновна, я больше чем уверена, доведет до правительства, потому что ходить тоже по правительству очень тяжело. До 90-го года, конец улицы Гафеза, началось строительство кооперативных домов. Избиратели этих районов обращаются к нам. Да. Законы это хорошо. Как хорошо написать? Их надо решать, решать. Это не обязательно. Как удовлетворить нам спрос того населения, которое когда-то внесли сумму, а сумма была приличная. И сегодня они войдут к вам. Если не войдут в инвестиции, то я очень прошу от имени этих избирателей, что можно сделать до 2 и 3 этажа. Если 2-3 этажа уже готовы, неужели их так трудно восстановить, эти дома? Чтобы не было постоянных скандалов и прочих, я беспокоюсь за население, которые когда-то внесли свои деньги. А сегодня ни денег, ни квартиры, ничего. Ուալթրոզամա ֆարստա սվերտա Շանխայ միկրոռայոն ֆենդագը մը դուալ ածգունցարան խաձարտաղոսը սալցական ֆադլդար։ Ֆարստա թավը դստը ձավգար կացետա դեպուտատա վերտուկուտ ադամը ըվզերտ ուանչի ադամ պարլամենտ ավտա։ Իմյոգայ սիսկե բյուջետ մը բոխասկա իվնձինատա իստր սդստը ֆլդար բարձ ყալასթայ։ Իվոտկորի երեստոնը մսդստը նոջի ու տրագիկոն դատա, մակալատը բաբրս նցագատտա գվսմերտա։ Խուսարխայ կադիեխադա խոմատա ջովարը նավդ, վատար զնաջը ազարը բախա գվսմերտա խոսմա, ֆաստանի ճիֆալավդ։ Գարզիվ տոն կորտ ըվաստիոտը ըրլավդ իումյակ զնաջը նխմամա, իումյակ թղտը անթեշ շնայ ցբերաստագմա ասաստույ զնաջը թղ։ Իրստում բիրակաբոտը ֆրտաֆի սավտավուցը նխմալավդը, սարուխսնում արանը ցտանցը մսա մոզալտավաղդարցետ, ում խայադրայստու նա պարլամենտու անկտադար կացտավա դուն ֆունցազրազմա, խայադիսա գուդեստը տրագիկոն ցաութը։ Как мы знаем, на днях общественность Юга и Севера Алании отметила трагическую годовщину, связанную с вторжением ингушских экстремистов на территорию Северной Осетии и оккупацией правобережного района. Нам, представителям тогда Южной Осетии, военизированных структур Южной Осетии, под руководством Алана Чуева Парпата, пришлось выехать в количестве до 250-300 человек, да, и мы, конечно же, приняли самое деятельное участие в освобождении исконно осетинских земель от захватчиков, которые в абсолютной своей большей части были со внутренних районов Ингушетии, то есть они были присланы, они были мотивированы своими учеными, идеологами, Богатыревым и учеными своими, которые претендуют и начали претендовать и на аланское наше наследие. Я считаю, что это еще одна форма агрессии со стороны ингушских экстремистов. Имеется в виду о претензии на культурно-историческое наследие аланского народа. В это направление ведется нашими ингушскими, скажем так, братьями работа, чтобы сделаться аланами, потому что археологический пласт полностью показывает, что на этой территории, да и на территории как оспариваемой части Северной Осетии, правобережного района, так и самой территории Ингушетии, аланский пласт, археологический пласт, он очевиден, он прослеживается, естественно, чья это земля, если там кто был похоронен, естественно, ихняя земля, аланская земля. Они решили сделать с аланами для того, чтобы у них была возможность претензий и на земли, и на наше культурно-историческое наследие. 25 лет тому назад нам удалось показать свое единство, отстоять землю, интересы нашего народа. И Наверное, в течение 25 лет это был первый случай, когда делегацию Южной Осетии пригласили на мероприятие по, я считаю, что по случаю освобождения нашей земли, как я уже сказал, нашей территории от захватчика. Со стороны, с нашей стороны, южной стороны, делегацию возглавлял председатель парламента Гасиев Петр Леонидович, мой коллега Килихсаев Владимир Степанович, я ваш покорный слуга, представители нашей, скажем так, плеяды воинов, которые участвовали в освобождении части территории Северной Осетии. Наши соседи, наши соседи из года в год превращают вот эту дату, вот эту акцию, как некоторый геноцид, осуществленный нами в отношении, то есть осетинами в отношении ингушского народа, что, конечно, ближе, близко не стоит к истории. Но, как мы знаем, история переписывается в силу политических конъюнктур, и нам необходимо противодействие, я имею в виду и на уровне руководства и Северной Осетии, и Южной Осетии, противодействие вот этим устремлениям. Мы должны научиться быть едиными, защищать наши, наши общие интересы, которые у нас существуют. Ахӕм цаутыл ӕнцой кодта нӕ алӕвӕрд, ныр та рад у фембӕлдмӕ иннӕ сабат.